Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, kali ini saya lagi memeriksa pohon-pohon pala ya, yang mana pasca angin kencang beberapa hari ini di hutan bagian timur sana terjadi pohon tumbang sama buah pala yang berguguran ya. Jadi di sini saya mau mengecekin di sini di lahan ini, lahannya berhadapan dengan mata angin barat ya. Apakah di sini terkena dampak atau tidak? Kita mulai dari pohon ini guys. Ini secara kasat mata memang tidak ada perubahan sama sekali. Ini buahnya memang segini saja dan pohonnya tidak rusak, tidak ada terjadi ini apa, tidak ada cabang yang patah ya, masih normal. Dan ini sudah mau tua ya guys, ini bisa dilihat. Sekarang kita keliling, kita pantau pohon yang besar yang sangat mungkin terkena angin guys. Pohon ini guys, bisa dilihat lumayan guys. Ini buahnya stabil, masih cenderung banyak itu buahnya. Lihat ya, tidak terjadi apa-apa. Kemungkinan bagian sini banyak pelindung jadi aman. Keliling lagi guys, karena ada beberapa pohon pala di sini yang buahnya lumayan lebat. Kita periksa. Ini kalau yang ini kena ya guys, ada beberapa yang muda seperti ini jatuh. Ini bukan karena faktor apa-apa, ini karena faktor angin kencang ya guys, jadi jatuh. Kalau yang di sini pun masih normal biasa, tidak ada tanda-tanda terkena angin. Nah, yang ini pun masih normal juga guys, lihat. Ini pun normal, lihat buahnya. Jadi untuk buah, kalau di lahan yang ini ada beberapa pohon buahnya tidak terlalu banyak karena beberapa bulan yang lalu panen besar ya guys, termasuk panen besar. Jadi yang ada ini tinggal buah yang sisa saja guys. Nah, kalau yang ini aman semua, dan pohon pala yang ini sudah mulai berbuah cukup banyak ya guys. Beberapa bulan lalu cuma yang ini saja, tapi sekarang sudah muncul lagi yang seperti itu ya. Ada banyak itu di atas-atas ya guys. Jadi tidak terjadi apa-apa di lahan ini guys, semua normal. Kita ke bawah sedikit ya guys. Jadi rata-rata di sini petani pala di Banda Neira itu setelah pasca angin kencang, apalagi musim barat ya, itu setelah angin mereka sering ke kebun untuk mengecek apakah ada pohon pala yang rusak atau ada buah yang jatuh-jatuh ya karena angin.
karena kalau tidak dicek buahnya itu nanti diambil orang ya, diambil. Dan di sini hal seperti itu legal atau tidak apa-apa ya guys. Dan di sini buahnya masih stabil seperti biasa. Ini juga, ini pencahayaannya kurang, jadi buahnya kurang bagus. Oke, kita ke tempat lain guys. Kita lanjut. Ini banyak anakan pala guys, sini guys, dari yang kecil hingga yang seperti itu guys. Tuh banyak sekali di banda sini. Nih. Dan untuk panen di banda ini dari bulan depan sampai 3-4 bulan itu masih panen, karena buah pala itu berlapis. Jadi alhamdulillah panennya pun berkepanjangan. Oh, di sini ada beberapa yang jatuh-jatuh. Ini guys, ini punya saya yang jatuh-jatuh. Jadi kita cek bagian atas, karena bagian bawah situ itu sudah tidak terkena angin barat. Jadi yang perlu kita cek bagian atas saja guys. Dan rencananya hari ini setelah pengecekan saya akan memindahkan anakan pala ini guys, yang saya semai beberapa bulan lalu. Ini banyak ini guys, tidak saya rawat. Ini nanti saya pindahkan dia dengan metode dicabut ya guys, karena musim hujan. Oke, kita lanjut guys. Nah, kalau untuk yang di sini pun masih normal dan biasa-biasa saja guys, karena buahnya stabil ya, bisa dilihat tuh. Alhamdulillah sudah ada yang kebuka di atas itu. Tidak tahu itu kebuka sudah tua atau karena cuaca dingin. Bisa lihat guys, alhamdulillah buahnya cukup banyak. Kalau yang ini palanya pala jantan guys, pala jantan, dan saya sengaja biarkan. Jadi alhamdulillah untuk angin kencang beberapa malam yang lalu itu tidak berdampak di kebunku ini ya guys. Tidak tahu kalau di kebun yang lain. Nanti itu kita akan coba spill lagi ya guys, apa terkena dampak atau tidak. Ini kalau mau dilihat masih biasa saja, stabil, normal. Jadi masih normal semua guys, alhamdulillah ya guys. Oke guys, jadi saya kira apa yang perlu saya cek sudah saya cek ya guys. Jadi saya mau sudahi dulu video kali ini.
Dan saya akan lanjut memindahkan anakan palen tadi ini, karena ini pala yang saya semai dan biji palanya pasti biji pala yang bagus ya guys, yang sudah saya sortir. Saya akan pindahkan dengan metode dicabut saja guys. Di sini ada saya semai juga di sini, dan kayaknya sudah mulai kecambah guys, tapi nanti kita bongkar. Oh, sebelum kita sudahi, kita cek dulu hasil semai juga guys di sini, apakah berhasil atau tidak. Oh, berhasil guys, ini berhasil ya guys. Coba lihat tuh. Nah, jadi ini ada sekitar 10 pohon, itu bisa lihat guys. Ini berhasil, dan ini pala-pala pilihan guys. Cuma sekarang yang jadi bingung, entah saya mau taruh di mana di lahan ini guys. Tidak tahu saya mau pindahkan di mana, karena semuanya ini sudah full sama gandengannya seperti ini. Contohnya ini satu, sudah ada gandengannya juga sini. Jadi lahan ini sudah full semua. Tapi nanti saya cari-cari, siapa tahu ada yang pohon pala yang bijinya agak kecil, mungkin akan saya ganti. Jadi untuk pohon yang ini, pohon pala sebesar ini, dia baru mulai berbuah. Ini guys, baru bulan-bulan kemarin baru saya lihat buahnya. Jadi tidak semua pohon pala itu sudah menunjukkan buah umur 5 tahun, terkadang ada yang lebih. Jadi sebelum ada kode berupa bunga atau apapun, jangan kita langsung ambil tindakan memotong atau membunuhnya ya guys. Bisa jadi palanya pala betina, tapi belum berbuah, belum waktunya berbuah guys. Oke guys, saya kira sekian dulu video kali ini. Terima kasih yang sudah menonton. Mudah-mudahan sahabat tani semuanya bisa membantu saya di channel ini, supaya channel ini bisa lebih berkembang dan bisa lebih mengedukasi ya guys. Oke guys, salam manis dari Banda Nero guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.